Awle, tulai Kawlgam thuthang bang na om mawk hiam i cih leh, tulaitakin ah party vai mekhiat vai ding thuthang tampi tak na om in ah, tua kawmkal ah ei Zomite in zong tua kiteel ding vai ah ZNP tawh kuang lui ding cihte hong thang in ah, i mipil i misiamte le nainganzi leitung thu, gam thu a ukte in ah a genna uh le Pu Suan Kim i thugenna tomno khat ngaisuk khawm pak ni le maw. Nui-u tawlanzi i cih hun sungah Chinland Government ci hong kipan in ah, tua mah in ah a tuamtuam affiliation ahi zong, vaihawm khopna zong a tuamtuam om in, tuate a daupai zawh loh ciangin ah Laiholh group te in ah Laiholh ci nuam lo, Lairam ci lo in ah Chinland Government hong ci in ah CC hong ci hi. Tua Nui-u tawlanzi a damsuak hi in ah, khamtung bup pen Chinland Constitution, CC in hong makaih suak hi leh, Zomi i cih mun om nawn lo in ah, Zomi i cih mun pen Lamka ahih kei leh Tulsa peuh a kituah ding hi. Kik thei in ah a kilehsiang ding ahi kei zong, tulaitak dinmun pen tua Spring Revolution i cih ahih kei leh si a khamtung bup liak ah Spring Revolution i cih sanga, Laiholh government a cih a hat hun pan a themcik tun hong kihei ding kithawi in ah, okay, New Chinland Congress, CC dang khat, Pu No Than Kapte makaihna nuai-ah CC dang khat party ang ding. Tua lo Zomi National Party ci-a nam nih hong om thei in, tua pen minam min pua party Chin State ah Zogam ah nih om thei cih pen, tua pen mipite in ah i pilvang ding le i san theih ding. Na khat peuhpeuh pen a hoih khempeuh zong kisang thei pah tuan lo. Mihing khat pen in ah i sansa khat pen laih ding haksa mahmah. Tua ciang haksatna tampi bel om inteh. Ahi zong ka gensa mah bangin ah khatvei gen pha leng, Nui-u tawlanzi hun sungah a lauhuai khep penpen le naupangte a khem zo penpen Lairam Constitution. Lairam Constitution a pen a galkap pen CNF hi in ah, tua lo a dangte pen pangbel galkap hi. Tua pen Lairam Constitution pen tu-in ah 2025 December 28 a election kiteelna in ah themcik tua Lairam movement pen hong dawisak in ah, amau hong hi nawn lo phot in tu-in ah New Chinland Congress Party, tua pen Pu No Than Kapte amau pawlpawlte in hong kipan in ah, tua lo a mapang khawm ah ZNP, Zomi National Party cih hong pai kik nungsang hih pen bang hiam cih leh, mihingte in ah diamond i ngah leh diamond lak ding hi a, diamond i zon laitakin ah kham, gold i ngah leh zong tua kham pen i lak kisam a, tua kham i deih laitakin kham a lem kei leh zong silver, sumngo khong i ngah leh zong tua i lak kisam hi. Tua ciangah mipi in ah, gambup in ah i deih pen free and fair election, gambup a huam suak taktak a kiteelna kideih penpen hi in ah, a hiang tuate a baih lohna mun ah i ngah bangbang a hang in ah, bang party om ta leh, bang makaihna om ta leh, Zomite pen bangbang leh Zomi ci nawn kei phot in, hemkhia phot ni cih hun om thei lo, a mite in kithuak to ding hi in ah. Tun kenen America in ah Venezuela pen a gam sungah covert, a simthama sungah lut in ah, tua ciang a pualam ah Navy te a lom a lom a koih ahi ve. Tua in bang hiam cih leh, US in ah drug zatui pau lam a, Venezuela government pen communist le socialist te makaihna nuai pan a khel nuam maw, ahih kei leh drug taktak a vei maw, ahih kei leh Nicolas Maduro a laihkhia nuam maw, ahih kei leh US in ah Venezuela gam leitang hoih mahmahna sungah sumngote la nuam maw, tua pen kuaman kithei lo. A tungah a cover, a tunna, laibu tun, laibu mai pen bel drug hi phot e, Trump i a koihkoih pen drug hi in, a hiang a taktak a sungtawngah US in a deih van tampi tak om Venezuela. Tua ciangah mipite lungkim khop dinga zong government kikhel thei. In, ka cih nopna bul a bel, na peuhpeuh pen leitung i cih pen thumanna cihtakna pen mimal in i neih ding nambat khat thupi masa. A nihna ah i kim i pam ah bang gamtang koici kikalsuan i mite kikhel thei hi lo. Venezuela mite in tu laitak US tawh kizop ding lunggulh mahmah. A gam sung mite in deih, a yang makai dictator te in deih lo. Kawlgam in zong tua pen gam bup in a democracy deih, a yang a pek ngam taktak Kawlte tawm mahmah in a tainta teng pek thapai. Tua ciang a sawtsawt ciang a tainta movement piang den kei ciang a tu in a kiteelna a man ahi zong a man kei zong, free ahi zong free lo ahi zong kiteelna a om limlim pen tua sungah Zomite mapan theihna khat hong kihon kik. A diak ah ZNP cih party in license a ngah pen tua pen nambat khat lungdam huai. Mailam ah i sep ding kei bang thupi ka sak, i pute zong om pha nawn kei in cin. Mailam ah i sep theih ding thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh Zomi National Party hong phal buang un. Tan 4, tan 8, tan 10 curriculum te sungah Zolai i guan kik zawh nading, galkapte i makaih ahi a, USDP i makaih ahi a, NLD makaih ahi zong, kuakua makaih ahi zong tua pen Zolai curriculum te sungah, laisimbu te sungah ginataka a kiguan kik nading, Zomite in a English Mangpau thei ding, Kawlpau thei ding, Zopau thei ding, trilingual, pau nam thum ginataka pau thei ding. Pawlkhat in a Mizo pau pau thei in a lungkim mahmah, tua Mizo pau pen an tawkna kizang ahi ve. I zawn luat man a Mizoram ah an kitawi man a tua kithei hi bek in a, tua pen professional a kithei hi lo. Mizo pau i sanggamte pau hi in a, i naute pau ahi ve. Themcik hong pil zawk deuh man uh a tu in a, amau pau a hoih zaw tawh kibang bek hi in, i naute pau ahi ve. Paihte pau hoih hawm cih khawng pen Paihte pau pan a hong, a hoih a sak tengteng uh a lak khawm. Polite cih kammal pen Mizo pau ah kammal om ngiat lo ciang, aw, polite pen Paihte ah hoih a cih ciang hoih i mawk a, hawm a cih hawmkhia, hoih hawm ci ni ci a hoih hawm a bawl uh. Tua bang khat ah i naute pau pen tu laitak a Kawlgam zawng lo mahmah i ciang a, naute kiangah an tawk pau Mizo pau thei in a, tua pen pil kisa hi ve Zomite. Amau pau khawng pen pau thupi a ngaihsun kha hi lo. I pau pen pau thupi phot. Zomite in Zo pau, eima pau pen pau thupi nambat khat. A nambat nihna Kawlgam a om i ciang a Kawlpau zong a thupi zaw kan taktak bel leitung universal language hi, the world class lingua franca hi. America, British, Mangkang bang i cih liang ngakngak Mikangte pau English pen, tua pen ei pau thum i theih ding. Tua lo Mizo pau i theih leh tua pen a nengneng hi pan. Falam pau i theih leh tua pen a nengneng hi pan. Pau thupi taktak pen Zo pau gina thei ding, Zo lai gina thei ding. Tua khit ciang Kawl pau zong thei lel ding Kawlgam om i om leh. A nambat nihna English hi ding cih bang tua pen ZNP in mailam ah kalsuanpih ding tua pen hoih sa mahmah ing. Tua lo mipite nong tua dingin ah mapang ding hi hang. A hangin ah, dena ka gen, na phawk ding uh, mipi in zong na teel ding uh ka deih ngaungau pen bang hiam cih leh, diamond i zon laitakin ah diamond i ngah kei leh tua lakah kham citak gold khawng om leh zong tua pen lak ding hi. Gold le diamond om lo phial ahih leh zong, gentehna in rare earth om ahih leh zong tua pen i lak ding hi. Mipite in i deih penpen kizong hi in ah, i deih penpen i ngah loh ciangin i ngah penpen lak hun a tun hun om hi. Tangvalpi kum 30 zizongte bang hi leh a deih mahmah uh pen kum 23 pha dingin ah, a mel hoih dingin ah, buaih man dingin ah, buaih ngah khin dingin ah, nasep ngah dingin ah, a tawbo pian dingin ah, a awm zong hoih dingin ah, a mai zong tangsiat khawng dim lo ding cih pen tangvalpite zi deih hi. Ahi hang a tenpih taktak pen a ngah penpen tawh kiteng hi. Tua danin ah Zomite in zong i dinmunte ah i deih pen i deih hi a, ahi hang i ngah pen zong i lak hun a tun zel kul hi. Tua ahih manin tuni-in ah ZNP ah i deih pen i ngah khit kei leh zong i ngah pen hoih taka Zomite deih bangci zat theih ding, i pau bangci kep theih ding, i lai bangci kipan kik thei ding, lai holh peuh sin lo dinga Pasian tun-ah mang honsak ahi ve. CC government a cidam suak zenzen hi leh Tonzang ah lai holh hong kipan masa ding, tua khit ciangah Tedim ah a banban hong pai ding ahi ve. Ahi zong tun 2014 a Tedim ah CNF te liaison zum neu bek a hon ding pen kithuak lah mahmah hi ve Zomite in. Tua pen CC government sungah kankuat theih nading lampi a om ngiat lo ding hi napi in Pasian in na awi het lo. Zomite tampi tak galmai khawng hong paisak in ah, Zomite do ding pen Zomite mah CC government hong sawl kei in ah, eite hong kithatsaksak in ah, a yang tua pen Pasian a awi loh ciang vua a sum uh, a pai uh, a mang a mangthang, sawm a khatte zong mangthang, a sum palai nasemte Aizawl khawngah hotel tung pana a kineih tawh, a kisawnkhia tawh, a kitakpi tawh bangteng a tuak uh tawm tuan lo. Bang hang? Pasian in a awi loh taktak ciang na khempeuh piang khin tuan lo. Tua hi ciangah Pasian in pen khamtungah a diakah Zomite a tam pen hihna sungah Laiholh sin liang ding pen Pasian ngawi lo, kisamsa lo. Tua hanga tuni-in ah ZNP om hi cih i phawk ding tua US politic le US news tuamtuam i gen sangin ah tuni tua hun ahih manin tua teng hong gen nuam, ka gen nop tam zaizai peuhmah in ah, ahi hanga i pute in ah hun sawtsak kei ni ci a ciang tua pen minute 10 peuhmah pha in ci-in ah lungdam peuhmah hi.